Kardo Nilimonjerong pipi Piniberta Arjuponita. Kedam boy hem konglong mati aba saphan okchum prana song tum hele pen kateng kheng dona jok ke ong dung atum apran kedam la pen ke ong dung atum arenga hu kisu jamuyen Kashmir along I homa hem konglong along banghini okchum prana tum risim kang tang pen kateng kheng dun duda jok ba salu ka che thap dona tum bang sir ke ba bang phu bang phiatum adima la omat apran kedam la pen bang thong ke prakethoma bang phu bang phiatum a hiring tang rak pen arenga hu kisu labang solam ki pho pathak rai kom sai khia tum pen adim pali dun pen do ana sai sitami chipari ding po lapen NIA tum pen sitami ki pho dimalong pali dun si kelang chari pidopo labang so kateng kheng dun ahut ok chom prana song bang hini atum si nang kateng kheng dun pusi apran ki jok dun arada tum pen than pachini po birta ke tok boma por hut an ki NIA atum pen bang solam kia pathak tarlipon bom lang pusi chini po News Text Report, Karbi Anglong News. Fuloni APSLC aro atum pen kilik ang theka pothaka lam thi fuloni ara da phan kero ke pachiro lam thi pherang ke mai kang ni pon. Pini wosik ni phai keper ni fuloni constituency APSLC aro atum pen pherang ke mai kang ni. Bangso pherang ke mai kang ni pon along fuloni APSLC aro mai phu dhaniram timung pen pherang ke mai along kaning je pon ke kidam tangar ni. MP kilik result ang thek ke peklang pon along fuloni constituency aro along long kretrok polling station along APSLC song aphat nangke phai donapot kidoana voters abang phu bang phia tumaphat ningak longpen kero pipa jero pusi ningjepo lasi APSLC song remdet pusitami ningchipoi ipinpen non kibangji MLA election hota chira propet lonang pusi fuloni constituency arara tumaphan dhaniram timungpen pherang ke thingno ningjepo fuloni pen oroning tikathar Karbi Anglong News. Prangsi nang itu media butung panda karton pajolo lapen ke ladak nili tum fuluni constituency lapen ado kabe Karbi Anglong lapen di masa ora panda fuluni constituency hoi pen nang itu kado panda karton pajolo karton la silahen lo kedam tang tarik yang koira trok MP election dam det pen lapen result pidet pen api niltum fuluni constituency kaddo gabe APSLC pan ke kroy lapen APSLC long nangka chirap chetu dun risoi jang pendang lok te thegiding atum hastame niltum fuluni constituency bitung pen kachuru alam thebang awila kasi pinia bangke kewang nang kok alam thebang ke lahen lo fuluni constituency rat do we APSLC pan ke kroy lapen PS atum ke claim ke dam lapen ke la women youth la pen parent body do an PS committee do an pham tame nelitum pini bangke la nelitum phulunia bitung hoi pen nalitum ka doi phanta kachuru ji pusi pini media thengno bangna ko la sila henlo nelitum phuluni constituency a PS bangke long koira throk do la long koira throk ang bong pen elitum APSLC ke hai bangke long krit rok bangke high condet lo la song bong pen nili APS tame polhing tung pusim tarabasa le LP school right wing along sitame elitum APSLC high condet lo la pen pusim tarabasa le wing sitame high condet lo la son dak taksi habekro LP school long sitame elitum high condet lo la son dak taksi bisnat pothar LP school long ta high pondel lo colony circle right wing lapen left wing long sitame elitum high pondel lo lapen klimso long ta high pondel lo lapen thogwam long pi LP school long ta high pondel lo lapen trabasa right wing lapen left wing sitame long ni a wing sitame high pondel lo lason taxi lang herang LP school long sitame high pondel lo lapen udhorjan radio wing long sitame elitum high pondet lo sonak thaksi dighol pani right wing lapen left wing long sitame elitum high pon pamelo sonak thaksi
karkok emi school along right wing along sitame ilitum high ponded lo lapen an par sitame ilitum harakhat el ek par lo rongkut matikola lp school left wing long sitame ilitum si high ponded lo la long great rock abangke ilitum puluni constituency yang ilitum PSLC chi high pond pamilo lasi kadok awe PS along ke claim ke dam ke thegiding lapen hadakar pu ke en ke japon atum anaphan sitame lapen ke women youth atum anaphan sitame nelitum puluni constituency abitung pen churura petpo asandang litum phan churulo ke claim ke dam ke chipatuk thegapot ansuse nang litum phan non ke bangjar ni sitame arnam sitame ansuse hirjumi paduna ase nelitum uthot nang litum kadok awe puluni constituency hoi phan kachuning liye bang ke la hello non ke bang jarni sitame elitum APSLC ke claim ke dam labang so along ke nang litum ta ningchipoi AC ningchipoi era APSLC labang so party along ke claim ke dam ke du thip ja phan ning ke che thip ja phan si nang litum kat dog e phan ta nelitum puluni constituency committee hoi pe nang litum phan ke ropa jelo lapen ke elitum ahok lo tema non MP election eletum langdam puludang te remdet poi fit sitame eletum penang an ta constituency Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong constituency in koirat throkang bong pen eletum long sirkep a constituency ke high ponded lo sondak thaksi di mahasol same long koiranar kep a constituency ang bong pen gorom pani hamosti abangke haladak sidame high ponded lo ulatang te la MP constituency yang bong pangrum pet la langdam pulong te constituency ke bangke litum high pond pamelo lasi ladaka bangke litum munthi damelo non ke bangjar ni MLA election bangke APSLC atumsi high pond pu bangke ningchi tripon lo lasi kado we phansi tame nelitum pulunia bitung pena bangke churura pet ponang litum kado we phanta la non ke bangjar ni anstame APSLC ke claim ke dam matang te GI ke tharasa ke Japon labangso inglong aso labangso jakong ke do an elitum tang nangji lapen article 244A matang te autonomous state long nangji pula bangso aparti long APSLC long kat to ko ke tekiding risu jang aklimang par lapen ni marlia to masong atu an sitame ke do pet ja phansi nilika do phanda chuni di ponlo lapen ke jasemet pet nilitum Puluni constituency committee aphan thame isike chuning ri bangkela hello elitum ke nam tang MP election chepaduk penangan chepaduk pensi penangan piasa bangke high ponlo nang litum kat dogo westame non ke bangjang ni an sitame Puluni constituency a committee bangke litum pang tang rak pensi ladak Puluni constituency ke bangjang ni an sitame litum chepa high ponang ji pusi nang litum kat dogo mari chuning ponlo lapen ke puthot nili Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong lapen Dimao so rada pansitame ilitum non kedam tang MP lamang so kilik phai bang kelitum cilangdam pulutang te phai bat wiklo nasoke bat kopi pasi bat nang kok ma pulutang te nang litum kadok kabe Dimao so lapen West Karbi Anglong East Karbi Anglong arat APSLC apan ke kroy lapen ke claim kedam alidar satum te cepadok ka farman lo lapen ke hala elitum political platform long nang dudun delang pusita mela ke thegiding lapen ke risoi jang atum sitame APSLC afan vote nang ke jogdun madang te APSLC candidate afan elitum afan labangso phai nang e pabadun thega podang litum kat to ko afan sitame nelitum puluni constituency butung atum hoi pen nang tum kat to afanta kerupa jerlo KSA isivet kidoji aphan lomba jong penthan seri Karbi rongsar hawara mayatum kachuningri KSA atum aphansi Karbi ara atum ke khayamo yar bungpu chi hokpon lapen khai lapen longri kisung hutta KSA atum aphansi ningka chithi dulo bonta KSA atum ta sanchom phoan kidoa jok KSA jakong ingduk wakasonsi mandetlo laso putha KSA atum isivet do nangpupen wo signify phorni Karbi rongsaramai mati thi hekpen KRA lumbajong penthan seri hawaramai aro atum chelang si pherang kemai pidolo
son si KSA isiwet do de tik nilitum kepangrum ington te pusi KRA dhansri Robertson Hanse lapen lumbajong hawaramai KRA Biren Tokbi atumpen ningji Pirang ke mai long rong asar rajen rong hang pen chenglok pinangan arong asar lapen basapi asong atumta chetong dun Pensi Karbi Anglong mai pen bitum atum bangke bitum pan cupa bangke lalo justament bangke non litum Karbi khai ta kisung opor bangke Karbi atum lo chal dia song tum bangke isiwe seduna ko pucing tum ge atima isiwe dode joksi non bangke tak klaim ke dam ta kisung du ta kisong pen cheng lok hepre hang pen cheng lok bangke da kisung du ko gi atima ja kong bub det ko atima ne ge la kachi san palin lan na system du ko non bangke non gelang damate pulong je KSA ke rotom ro pile du puta mangke tengla political tin si dun de tung se la son pon de khai phang ma si klem ko pasti ni tung kan birong asal mai tu me ni gi bidang bang lai lo jong silang tum si cekak yang bom cingru re bom pon te kal bilo chol de ke ni tum rong asal tum ga sumar son lo la si hala tum si na cirum re sumar si chiton te pon te kaching tu phang ha ga hem tun ta be asna thak sinon ta la ha KSA tu mesti kacing rumah be pun te khai pan KSA kacing tur amu ke bangke asa pati cutang lepen KSA ki sunong tek dunong ki dam tang ditum Karbi Anglong penang tang ke do Karbi tum bang ada kisung ki boy kursi tala dak nang kiri dun la tum siksak dak atima kuma KSA lo sila tum cikip dam po KSA hini ki thom dukok aro hini thom dukok posi lanona bang jong si siwek le do pulon te halang tang ki do Karbi tum dala tum 5 menit itu mah orang bi posial ke mata yang hon benang kogi la solam la pengen non le tum la khaya kisung long bangkaan so seja kong lang ku putin tum Karbi rong sampai mata dam lo pasti la so bangkel thot tum chunung di tulo rabjin pelang tum ka cingwe cing sai do sila bangke isiwet kini pasan tum chunung di rong sampai mata Harakat Subdivision Press Club First Foundation Day Celebration Kang Thilang So Tourist Picnic Spot along May Senpen Pamanpon. Wosikachiklo ni Hydroxy Arni Harakat Subdivision Press Club Klembang Photum Duan Cherap Chitu Petpen Kang Thilang So Tourist Picnic Spot along Kicheng Si Mate First Foundation Day Celebration Amhang Kethekarni Aputhak Talonpon. Laso along Mai Charipon Lake Ron Rongpi Working President Harakat Subdivision Press Club Lapen Aluhi Pachinipon Lake Sivaram Crow Assistant General Secretary Harakat Subdivision Press Club Alang Litum Pensi Japon Lo Lapen First Foundation Day Celebration Cake Sitami Ing Than Ponsi Aleralon TP Ponrenti Labang Solong Kachopha Pon Aluhi Atum Aman Diganto Teron Maipu DPCKA Danielson Bay Working President DPCKA Advisor Khor Singing T Harakat Subdivision Press Club Budhoterang KSA Maipu Harakat Regional Ajoy Rong Chihon KSA Maipu Bokalia District Committee Edison Tokbi KSYC Harakat Regional Robert Tokbi KCS Tikelang Jun Jirhon Hansi Social Worker Harakat Subdivision Press Club Foundation Day Celebration Amhang Chief Guest Momento Sitami Pajirpon Lapen District Press Club of Karbi Anglong Amaipu Diganto Terona Hinpen Lam Theke Thanpon ki Anutina Bang Putinta Jongsi Media Platform Mantang Lote Thorom Political Chi Utikangsi Kachima Thadam Nang Jike Ni Inut Media Klembang Radasai Klembang Lapen Ni Inut Media Hello Ni Thorom Lo Media Hello Ni Political Asong Lo Pusi Chima Thadam Nang Ji Pusi Alangli Hinpen Than Pachinipo Lapen Kicheng Si First Foundation Day Celebration Day Harakat Subdivision Press Club Abitung Atumpen Ningarong Chipi Ponsi Miss Senpen Peman Samilang Supen Long Pamoniki Karbi Anglong Wosik ni Hydroxy Arni dak Harakat Subdivision Press Club ni kan sim hang thek dak Thilang So picnic spot ane mai hong jai long talon lo aso talon long nitum stame dak District Press Club of Karbi Anglong stame ang kitong lo apana so talon mesen mesi pachun long lo la penon ke nitum pachit advance kado ka be chithan chimum kesi pachun long lo kado ko be Harakat Press Club long kedo Harakat Press Club ang kang kedo media tom an stame nilitum District Press Club ahin bestame
nikan si mahang ke thek hujme pajur te kang lo tama lo okay luti tum Karbi Anglong lo ke ban pikali la kadu we chini pherang ke tum Karbi Anglong lo ke ban pikali la se kadu ka we pherang ke claim bang tum an same ka charlie samang se tasi non ke tum ke charlie bolote tum kaita practical campaign si charlie longi la pa char lang anding ben ke charlie hethe sai mi thang sunu tu pen claim lo bote dak pa charlie long po la pen kado we same charlie pon bom ben si la media non ki claim bom media court te injure tuma same thek pon bom po muthe ka charlie hut bang akheng no to war pen charlie pon pe ni mission to war pen charlie pon te sonsi kapilo po a destiny kona makili ne yadim bang le po sonsi akheng no charlie pon rong bote kili ne yadim le se ka prek long le rong po la si mission pen char claim pon no claim long si charlie pon long po la si media tuman hastani li ta solam thi ka si tuni le tumke Harughat Subdivision Press Club hangalilo apanchot kalilo sitami district press club ke Karbi Anglong arlo ke do a press club do an hastami kai ke same ke chrabdim hasi siding lo lasik apa phong tin le pini kenang nang ke pro selling stami nitum we are available nitu package tami rang tum aphan package sa dudun lo tapen non ke bang kidam tang sta dolo tapen non ke bang jita non da dolo tapen ke bang jit same do bombo